Kɔc dït akuma kek cï bɛ̈n tën aköl, paman kuan kek cï bɛ̈n bïk celebration bɛ looi ke wo. Pan Bor cï bɛ̈n tën aköl, awek aca ke muɔ̈th rin pan dït cɔl Bor. Yɛn ɛn mit piɔ̈u ku ba kɔc wën nhïm aköl ë ke acting chairman, bɛ̈ny Elijah Manyok. Riɛn kï ɛn ë cɔl Akur Miɛn Kuɔl, ɛn ë nyan Ŋɔŋ Abiɛi. Ɛn mit piɔ̈u ke kek apɛi dït, and I'm proud of them. Kɔc ke cï kɔc ke wok ëbën, time aliu, but alɛɛcdiɛ̈ aca yiën wek today. Ku my special thanks abï lɔ tën our voters. Kë piɛth en ca luɔi wok. Thank you is not enough, but I believe këden cak tïŋ tën bɛ̈ny Elijah Manyok ye wek ë cuɛt abï lui deliver tën wek. We believe in him. Yeah, today, acïn time dït cï yen ɛn, but ë bɔ̈, ɛn bɔ̈, bä röt bɛ luɔi introduce, ku bï diäär pan Bor, ku bïk ɛn tïŋ, ku bïk ɛn ŋic kaman. Ba ya gɔ̈ɔ̈r bɛ lɛ̈k wek, ɛn cï rɔt mat ëtënë. An tɔ̈ Juba tënë, ku ɛn bï luui kek week. My contacts aba ke tek ke week. Na nɛŋ kë kɔɔr ɛn ke acting chairman ka yɛn tɔ̈. Nɛŋ kë kɔɔr ɛn kaman ke acting dït pan Bor ka yɛn tɔ̈. An bï lueel week. Yeah. Kënë akën rin bä lueel, aya lueel la pan Bor mat ku wo yic. Ku luui ku tëde pan Bor. Bäny acie kë Elijah Manyok. Ee kë looi thïn pan Bor ke kën pan Bor. That's why ënë wek ë tïŋ akäc tɛ̈n ë köl, akuany agɔɔr bä thɔn nɔm wek nïïm tɛ̈n. Luɛth dan yïn wun ë tɔ̈, on behalf of our family, yïn cuk lɔɔny, yïn cuk yiën that 2 years bïn pan Bor bïn yen a luɔi. Ayeku lueel pan Bor kan dɔm cin thiäär. Wok abï a patient kɔc diäär. That 2 years acuk yiën yïn piɔ̈nda ëbën. BCYA acuk lui welcome ke tiŋ number 5 panda. And from today on, up to 2027, our husband abï tɔ̈ ke pan Bor en lui for that 2 years. That's the responsibility tɔ̈ ke ke yen today. Ku ya kɔɔr bɛ yïn dɛɛt piɔ̈u, ee lɛ̈k yïn that bäny acïn bäny koor. Bäny anɔŋ yic kakë, nɔŋ kë thamin ama cïn kë thamin lɔ tueŋ kekë lon looi. Ku cï kë kɔɔr pan Bor lɔ ku lui deliver. So wek aca kek leec, Acɔŋ Kuur, en ë tiŋ bɔ̈ acuk ku jɔl a Yär Arëk kek diäär wään ke tɔ̈ campaign yic, agar ba ke lui mention ku ba kek leec. Kë wään cak looi, acie kë lui ke Manyok Jɔk ëtök, acak luɔi wok ke wok diäär tɔ̈ tueŋ. Tiŋ tɛ̈n nɔm ë cɔl Agäu, ku acï tɔ̈ tɛ̈n, but one day abï bɛ̈n, ba wo bï we bɛ muɔ̈th tënë. So wek aca ke leec, shukran.